ខ្ញុំកណ្ដាលសម្បាសូមសម្ដែងនៅព្រះធម៌ក្នុងវេលាគ្រានេះជាលំដាប់លំដោយតទៅទៀតនៅក្នុងខ្សែអាចសម្លេងធម៌ជាបន្តបន្តមកខ្ញុំកណ្ដាលសម្បាមានការសម្ដែងព្រះធម៌លម្អិតហើយមានជម្រើជ្រៅទៅតាមអធិស្ឋានៃប្រគុណចាស់ញាតិញោមដែលបានសិក្សាស្ដាប់រៀនសូត្រមកក៏មានប្រតិនិងទឹកចិត្តធុញទ្រាន់នឿយណាយនៅក្នុងជីវិតដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងខន្ធិលោកចឹងអ្វីៗដែលមានជុំវិញជីវិតរស់នៅក៏គ្រាន់តែនាំឲ្យសប្បាយរីករាយម្ដងម្កាជាធម្មតាដែលនៅមានលោភៈប៉ុន្តែថាមិនមានអ្វីជាគ្រឿងដើម្បីនឹងពឹងពាក់ពំនាក់អាស្រ័យឲ្យនៅតែសេចក្តីសុខសប្បាយត្រង់កន្លែងនឹងទេដូចជាគុណម្ចាស់ញាតិញោមបាននិមន្តនឹងអញ្ជើញទៅកម្មទីកន្លែងផ្សេងៗផ្លែកភ្នែកចឹងទៅក៏ដូចជាសប្បាយប្រទីរីករាយ ប៉ុន្តែសេចក្តីសប្បាយសេចក្តីរីករាយនឹងជារបស់ដែលប្រែប្រួលហើយមិនសូវជាមានសារៈខ្លឹមសារអីសំខាន់ទេរបស់ទាំងអស់នឹងគុណម្ចាស់ញាតិញោមក៏មានប្រតិទឹកចិត្តនឹងនឿយណាយធុញទ្រាន់នៅអ្វីៗដែលធ្លាប់សប្បាយរីករាយមិនថាជារបស់មានវិញ្ញាណឬអត់វិញ្ញាណស្រុកភូមិទីកន្លែងផ្សេងៗតែងតែមានការធុញទ្រាន់បន្តអំពីសេចក្តីត្រេកអរពេញប្រទីពេញចិត្តហើយជាធម្មតានៅក្នុងលោកនេះតែអញ្ចឹងទេមិនចំពោះតែក្នុងមនុស្សលោកទេទេវលោកក៏ដោយព្រហ្មលោកក៏ដោយមិនមានទីកន្លែងណាដែលថាជាសុខពិតឡើយ គឺគ្រាន់តែជារបស់ម្ដងម្កាលហើយប្រែប្រួលទៅជានិច្ចអស់ទេសូន្យទៅជាធម្មតាប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាបរមគ្រូនៃយើងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកហើយទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅព្រះធម៌ដឹកនាំសត្វលោកនឹងឲ្យបានទៅជួប នៅកន្លែងមួយដែលព្រះអរិយបុគ្គលបានទៅដល់ហើយអត់មានវិលត្រឡប់អំពីទីកន្លែងនោះមកកាន់លោកសន្និវេសនេះវិញទេគឺជាទីកន្លែងដែលមិនអាចនឹងប្រែទៅជាធុញទ្រាន់លឿយណាយមានសេចក្តីអបសុខ ឬក៏កើតទុកយ៉ាងទៀតទីកន្លែងនោះក្នុងទីកន្លែងនោះទីកន្លែងនោះគឺព្រះនិព្វានមានតែព្រះនិព្វានទេដែលជាកន្លែងសម្រាប់គុណម្ចាស់ញាតិញោមបងប្អូនទាំងអស់បំបត្តិនៅសេចក្តីទុកក្តៅក្រហាយគ្រប់យ៉ាងមិនមានសេសសល់នៅសេចក្តីទុកប្រការណាមួយឡើយ ចឹងនៅក្នុងលោកនេះចឹងញាតិញោមអញ្ជើញទៅឥឡូវទៅណាទៅឃើញដើមកស៊ូអូសប្បាយប្រៃមលប់ទីឈឹងទីឆេសាបាយឆ្ងាញ់បាយយឺគេថាឲ្យនៅមកយប់មើលអត់នៅយប់មកឥឡូវហ្នឹងអាហ្នឹងបានន័យថាម៉េចបានន័យថាកន្លែងហ្នឹងមិនមែនជាទីកន្លែងសប្បាយជាទីកន្លែងសុខពិតប្រាកដឯណា បើសិនជាសប្បាយបើសិនជាសុខពិតប្រាកដហ្នឹងនៅនឹងរហូតតែមិនចាំបាច់ជើញមកភ្នំពេញវិញទេណាឥឡូវថាអូកំពុងសោមសប្បាយទឹកសមុទ្រមុជទឹកដើរលេងមាត់សមុទ្រសប្បាយមិនអញ្ចឹងតែនៅនឹងរហូតទៅមកបាក់មកសុកនៅនឹងហ្នឹងទៅបានតែមកយប់ពីរយប់ពីរថ្ងៃហ្នឹងក៏អត់សុកអេះអស់កេះកោះមកវិញបាត់មក
Flop nơi tì lại nga tiết sẵn bay nâng tận nơi ngay nơi nằm tiết nâng có rạch sắp rạch xa tiết văn tay việc tiết cái lại anh tì cái lại anh hơi sầm ram của sưu đau của sưu làm quên như đây con trai ấy miền khai khai người anh chặt nhận được tay ná cái chặt tận nơi tay từ tiết kế có khai khai người anh chặt kế tì cái lại anh kế nơi mình sọc nơi mình sưu rồi quên từ riêng sầm rùi ấy ra bọt quý có bị nhặt người dây có bị nhặt sọc rục từng o nếu thế ấy về sưu sập cột cồn chạy nhiệt sơn đan đang chập đang làm thế thì chắc là nơi tới phân ta tha ai về sập sưu nơi thế luôn ai nâng về sập về sưu đây dân nâng được nông lộc nâng tài đặc biệt nâng tài trăm tiền ban tha dân cua tài sập xa nơi bạch thô cua ở trong bàn nhà ở ban trần bàn nhà đi miền tầm lầy bàn nhà đi khay na mình ai nâng cắt lại ban chỉ muốn nâng sầm bát nồng lục ni bàn tay cầm lấy này bàn nhà đâu lơ bồ tát bích cha nhật nhom đại phật bát áp rong chìm ran bàn nhà ai nâng khởi ban nơi quân cầm lấy này bàn nhà nâng đòi to luôn và ông nhật nhom ông khôn được không bồ tát bàn nhà rồng mềm lẽ bằng nơi ca vùng vinh ca chưa trở lắm ca phân cùng nít nâng ca kết khóc dù khóc đôi mi cha được hệ xên xên chẳng và nhà đi ai chịp lâu nằm bởi con mi cha hiệt nhôm đã chênh tư ông bị bàn giật hành chênh ở Phật Phật bàn nên chân tư thấy để tranh thoát ông ti phan dược khan nâng mình lên tự đo cái lại na muối để ở dương sơ bay để một plate ri cái đây tại mùi plate mùi đong mùi cao áp sọc cả tóc thuyền tròn người nái với lời thở lọc một cái lại đào vĩnh ở trên ở chia đặt khan mình lên đôi tầm này không lâu này thế tầm này không lâu nâng chân bịch mền hay về trời thì miền ca phải pro chiến lịch nơi sẽ đây trời o rì rì bình chất vì pro ấy vì pro sẽ đây sự bài rì rì ca trời o nâng cứ chỉ sang khả tạ thổ sang khả tạ thổ nâng cứ thổ nâng miền phải chay phải chung tạ tay chỉ được bỏ phải pro chẳng anh đây sự bài đây rì rì nâng nó nè phải phải phù sợ bài rì rì ô đôi chùm chẳng nâu nâng hột đây sợ bài rì rì tam đã cùng lăng này sẽ đầy bình chất đầy tập tự chu bật tiết chùm phơ bật bốn nữa ná đôi chùm mong tâm có thể chia chỉ tìm phân phần tay về phải phù đôi mình ai chập tục bàn chẳng về ai ở cao tư chì ca thuynh tròn ọp phơm mà ai ở cao tư chỉ ca thuyền tròn sập phơm chấm nuốt ca sờ lạnh bình chặt nâng tờ vinh chẳng vấn tai riêng đầm na đa từ tam phơi này bàn nhá việc khâu vì nâng về ở nền chẳng này cứ chia đầm na để đa chân nhầm vì song kha thổ chân nhầm vì song tạ thổ từ căn bề này biến đại mình miền bạch chay bạch chôm tạ tài đoàn chẳng bề này biến cao na bờ tha chỉ sóc hơi cứ ở trên phai pru đôi sang tha là thua đi vì miền ấy từ phai pru pru rừng phai pru về sạch nơi lơ sang tha rừng sang tha là thua nâng chọp lê khang phai pru hay đào tập bền thì biến thoát cha sang khá miền ấy phải pro hay để thoát cha sang khá nâng mình miền chỉ tục vậy nè pro chỉ ca thoát cha tục về mình ấy nơi chỉ tục tại đây để thoát cha tục cứ về ở tục à thoát cha tục cứ sọc ấy sọc nâng mình miền sọc đại ca sau giả rắm cứ sọc về tận nơi để sọc đôi prasicha về tận nơi để sau giả rắm chỉ sọc nâng để sọc nâng pro prasicha nâng sự phê vẹn chỉ tục prasicha sự phê vẹn chỉ tục phong prasicha còn tục từng ai xem đòi chiệt
tệ tục chỉ rìa tục chia thị tục mẹ nạ tục phong prasya nơi chỉ đây tục đôi sau cả tục và rệ tê và tục tục hạ tục tôn mà nó sẽ tục upaya sẽ tục prasya chỉ đây tục từng ở nâng phong chỉ đây tục cát mau một pi chỉ đây ở lo hạ lai sát nâng song kha để prat prasư rồi sát nâng song kha nâng chỉ ti sẽ lan rư thái chỉ sẽ đây tục sao để cát mau một pi ca chu để sập nư rồi bỏ đây mình chỉ ti sẽ lan pin chật chu để sập nư chừng ngư đầu kẹp chia thị rư cọ bọc quơ đây mình chỉ ti pin chật đây cả ca sen sen còn miên thì đây tục phê sập rục chân trơ ca rồi bỏ vây vây về mình ban đôi chỉ đây bật na sập chỉ ca tục thằng ó thấy bên này biến nâng phật vi chỉ đây tục nâng thấy bảo phật vi chỉ đây tục nâng hay về nơi chỉ tục tiệt thế thì nó chỉ tục tiệt thế atte at chỉ tục tiệt thế bảo chỉ tục tiệt nó mình mua thập phật chả tục thế được phật chả tục nâng cứ về ở tục nâng cứ chỉ sập nâng để mà đò phần là sập nâng sập lại tiền sắp chìm lại để tham phai chìm lại nâng cứ phai chìm lại khóc vì sự đây sắp nồng lục đấy đây chỉ sắp bao bình chao sắp bao bình chao nâng cứ sắp nâng về ắt bết để sắp ắt bết nâng cứ ban đây là sắp nâng về mình thật thế sắp nâng về mình tăng mom sắp nâng cứ là thôi sạt lục nâng chọc chìm bẹ nơi lủng bạc nồng ca xoay như đâu đành tam từ là hốt từ tôi nơi sự đây tục lủng bạc nồng ca xoay như đâu đây sọc nòng lột nâng cứ phơi cho luôn là cầm sạt lột na sạt lột nâng lủng bạc đã đạp đã đu hai đã lọp đã lần chẳng ngay miền ban chỉ ti phân ấy bình chào là môn để sạt lột nâng luôn từ nết kịch phớt để chúa phải sực đầy tục chúa phải tiền nâng sực đầy tục nâng có biệt biên nhòm nhí ắt miền tra phải lấy sực đầy sọc nâng kịch bạch ắt miền mà chui sỏi sằng ấy ở sạt lục để khom xoay ngược nó ngồi thoát bị tục ắt tê tớ đây sọc nòng lục ní mà thả sọc bao bình chào ấy là môn tại anh nâng tục lục bạ mền tên tục lằng kla tục ọt cha bàn thì đây sọc nâng kia mà bình chào thơ thơ mà chui anh tỉnh tôi chân tớ về anh tớ tiết tớ tên chân nòng lục nâng tên đức này bệ sư ma sam phật ông miền bờ tây cả na chui sỏi sòng sạt lục bờ ông rui thoát hai ta bờ ông ăn miền mặt trời ca chẳng bàn ai bị sạt lục và thả sạt lục nâng chẳng tọp sòng sòng côn bờ ông và bật bờ thì bắt thô liệt băng nơi kỳ lai khôn ai anh tư chẳng bờ ông ăn miền bao bình chào sạt lục tên á bờ ông đập nằm ở sạt lục của bật phơi nơi ông bờ na chỉ riêng một phần phật bát tam phật ông tới tiếng tam phật thua tiếng tam phật vị này cầm ơi khai chân bảo phật nó ông có sang ba rồi mấy thua mà đâm bay sỏi sòng sạt lục và công tay miền bờ tây cả na sỏi sòng sạt lục nó của ông tại này biến tăng làm pí phật bút ti bằng còm lại chỉ sao vậy rồi bảo phật bát ra hay tại này biến bát riêng này chỉ bị giao chấm khăn đâm bay lục lô cắt thả chạy ra như chạy ra nó chưa bị giao làm bay lô hay là môn theo phật tử ban tên mình phật bị sai giờ người nào rồi thua vị này nó sầm rập sầm kro đòi mình nuốt nâng tê và đa còn cha nhật nhau bằng phật nâng có nơi khi nông ăn tập hiệp chịu bọc cơ đây phật thua nâng à chui sầu sòng bàn nâng anh chẳng còn là tiền chẳng nhom nhom và cả na chúng bạn nâng phần an ngay chụp to vào nước ban chưa sầm rộng sầm đầy thô chơi chơi rập rập từ đầm bay bay này bay anh cứ đầm bay promo smart day snap sắc xa rin sốt bọc quần cha năng nhiệt nhôm được nông lương sẽ tập tham đi phát sanh phần an khai phần an nằm mà hồi nâng đó ơi miền ca chùm rinh lớn nơi chăn tệ cứ đầy bình chất khăn nông ca nghĩa đầy nâng phục rất bảo thị bạc nốt xâm rách ban nơi chê chùm nè
chia ca chia sắt trời đại chia kỵ lệ miền mô hạ ạ vị chia chia đam ai ơi thơn thả đồng nào phơi đại bộ phật tư đồng bay chân trả tục nâng còn mà cha nhận nhôm nâng tự bàn khơi khơi bờ thả mình đòi thân ạ cho bạn lo mùi rồi phía rồi đòi ca cũng chặt bọn nơi sự đây xong say nó ở thế nâng có ai đồng bay chỉ tùm nốc tốc chất luôn ấy đồng bay miền luôn ai nâng chỉ ti bưng nhàng mòm muôn và cật vị trí ở thời thá mình men chỉ ca rồi vơ rồi vi à ta sẽ trả nơi phải giao nông ca rồi rất pro thị bát nơi phải thua nô tệ nông bắt cho bạn ở chuyện này cứ bất chỉ miền phải giao trong khăn nát và priệp tư chỉ mùi nâng ắt tập hiệp đợt tê đây cần lo một hơi ruột bàn vô nơi không đầm nào phơi để treo trên trả tục đôi chọc bàn và kền quân cha chìm riệp nhận nhôm rư rư hơi thả nơi prai vật chia xa nơi không lộ nơi mình ai miền tầm rẽ ấy đầm bay nâng phơi diễn chùm ni cha nhầm pi bàn dịch hành bàn thể nâng xong nâng prai bột thầy ca bà ông trung ca sầm đai thả trên nếp nô men men chia tạc cạo vị chia cứ men men chia vị chia đại tre ri rêu rô khởi nhìn tế trên nếp nô quật cứ to tại bần đất đại miên ca ọp rong bà nhà hơi tra đầm chạc lúc nếu ọ mà tạc thua nâng thua đại mình sạp nâng đòi bàn khởi nhìn lớn đừng bày ba ơ chân tư bì bằng nhìn khám nâng vì thế này riêng đi chỉ riêng mũi đầy ở chá nơi khi nông Phật ở Sasana vì sẽ tầm khăn cứ nơi trong cái lại nâng hơi đầy chỉ Sasana nằm sát chân trạng tục chỉ riêng quân Phật thua bất bất cọp thế thà Phật thua nâng mên quân chân mên thế thế nữa chỉ riêng thế chỉ riêng thà Phật thua nâng ai nằm sát chân trạng tục bàn thế đời trai ơn là tiền đời mình toàn bàn dưới nơi khăn ông đầm nào phơi trên trả tục cả ọp rộng bà nhà nâng mình tự tâm phơi gần đà mình tự tâm sẽ đẹp thàn mình mên cả ọp rộng sắc xa rù bà thua nâng niềm mà thua chỉ bà rộng ở đây khăn ông chỉ vật bà chăm thằng ấy ngay ọt miên từ khay từ sông bà nhà ấy phí nà nà mọc chùm nụ bà rưng thằng thà trư từ thơ mà đoan mà ca miên phê và lia khrup kri ấy ai đầm bây khơi phơi xâm rạp đào chê nhìn phí bà nhà khăn nâng cư mình ai phụ phật tự bàn tê tràn thân nhà nâng chấm mà lọ hơi có rồi mê miên tịch đây xong say nơi khăn ông mẹ và đẹp bật tìa nâng ca phụ phật bà thị bạch nâng có rồi viêm riêng mấy tên tập biệt tràn trăm tràn khai cần lòng tư mình toàn bàn đăng thạp lâu nà chỉ lâu tư và bật tư đầm bay ọp rong chùm ra ơn bật bật gọt nụ phòng tế chẳng đôi chi miên xùm nụ ạc là xua nụ khăn ông ca xong say bánh tay mình mến chỉ ca bình chịa chỉ đây xong say nụ khăn ông mẹ bà đệ bà tê chom chom thế bánh tay về nơi gà lạnh nâng hời bà mình miền ca sang say khi nông mẹ khi nông đại bà tia tê nốt ca sang say rồi biếm chẳng còn mình miền đại đôi chỉ sang say thả bây hà rồi hôn bà này tiền tư bằng dự khánh của bài thầy ở tử chẳng bà rồi hôn nơi nào chẳng bà rồi hôn nâng mình xôn tật tế hay chẳng rư có quyền nhiên rồi bà rồi hôn nâng dạng mạch đại chẳng xong ở chuối ạ thị bài chào ơn chào ơn mình để không sợ mày dân đi tê cao để bà ông trung quân bà chuân nơi lai nó gần chẳng đôi chìa dạ mà cạp thì khỏi nó rồi hốt đó từ miên mê cha từ thệ vừa khọc vừa thả bà hà rồi hôn cao yên bì ọc chỉ vật tới sồn phát cơ tân chẳng đại tử phát cơ nơi không xong say sồn mến thì mình sồn thế bọn dây bì bàn giờ khăn bài play ọc tử rứ có vị nhiên nâng dạng mình
Cùn cha nhiệt nhôm chạm chìm nói bàn rồi bắt lẹ xua nâng tham mệnh đại thật. Chọn đăng ngầm vi bệ hà rò hân, quan tay tờ xua vi bàn dự khăn. Đôi chả tha, tao vì nhiệt nâng giả mệnh. Nâng bàn dự đây thả bật căn vì nhiệt nâng tha chì bệ hà rò hân. Khơi thao vì nhiệt nâng chì bệ hà rò hân, bàn dự thả chung ngọt vì bệ hà rò hân tờ xua rương vì nhiệt nâng. Xua vì rù, xua vì vệ tờ ni, xua vì sàn nhá, xua vì sàn thá, xua vì nhiệt. Ta bệ hà rò hân nâng giảng mách tới và bánh nhật khăn nâng bạch lệ tử. Nâng mau bị ấy tiền. Mau bị bạc căn rù về tình yêu sinh nhà sang thao về nhiên nâng ná. Khăn nà mùi cư bạc căn thao chìa bệ hà rò hân. Ấy đó là bánh nhật khăn bạch lệ tử. Ta bệ hà rò hân nâng giảng mách. Mình xóm xôn nè. Vì bố xôn tật tê dân tứ đôi chìa. Paul này ca bộ phật bệ mà chạm dạ thua nâng tì bằng phát tật tươi nâng xôn nâng à. Rư có sao ý sốc ấy dạng ná, khá nông bệnh này bệnh nâng, à nâng bán để xóm. Để xóm, ca bệnh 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 mà chạy dạy thua nâng á. Bệnh bệnh chìa dìm nâng. Vì xóm thì thả, bán ở vầy mũi sao ý sốc khá nông bệnh này bệnh, đại chìa bỏ tiền tốt mình chết sạp nô. Vì xóm thì chẳng, mình xóm xôn tự ông. Nâng, rương nâng, có bước tay khơi khóc, bà căn khóc, dù khóc. Tha rô chìa bệ hà rò hòn, vê tử nê chìa bệ hà rò hòn, sà nhá chìa bệ hà rò hòn, sàng tha chìa bệ hà rò hòn, vệ nhiên chìa bệ hà rò hòn. Tớ việc cao tớ chìa rương chung ngò tầng ọt nâng nâ tên ạ. Chìa đây bà căn nâng, cao chìa mùi khnê nâng lộp khẹ. Chìa đây bà căn đây chìa tu sạc ca dạ tịch thệ nâng, cao chìa mùi nâng lộp khẹ. Ca để chọc chìm bệ hơi, tay miên ca dù khóc khơi khóc. Bạc căn khóc đòi bạc ca phêng phêng. Chẳng mơ chung ngọt bì rương bệ hà rò hòn. Hãy lợt yô bánh dạc hàm nâng ấy. Màu thơ chìa ca bánh chìa. Thơ chìa ca bánh chìa để bệ hà rò hòn nâng. Phải nịp bền tư nâng bánh dạc hàm nâng bày khlê tư. Chẳng bệ hà rò hòn nâng giảm mịch. Chẳng ấy khác có vô khơi thật xôn tới khác có khơi thật nơi miên sẽ mùi chân khăn ông bệnh hình biên xâm rạp sau sọc chữ nít chữ ca rồi hô tử mình sọc chất nằm bây thả ọt tật tê đấy về xong tới miên ấy sau sọc khác nâng có thả tật tê nâng mà đo rơ rồi ca cao chữ tục còn là mình cao chân bàn sọc rương thằng ọt nâng trời ngọc rụng ngọc. Mình miên nơi song say nơi sử bích sử phí. Cảm ơn bà ruột bệ hạ rò hôn mình khơi như nông bánh cho khăn. Cảm ơn bà ruột bệ hạ rò hôn khăn ông rụt mình khơi. Còn mình bà căn rụt thả chi bệ hạ rò hôn. Ruột bệ hạ rò hôn mình khơi như nông vệ tình yêu. Còn mình bà căn vệ tình yêu thả chi bệ hạ rò hôn. Ruột bệ hạ rò hôn khăn ông sanh nhà khăn nâng mình khơi. Còn mình bà căn sanh nhà khăn nâng thả chi bệ hạ rò hôn. Rốt bệ hạ rò hôn khăn ông sang khá rạc khôn. Khăn ông sang khá rạc khăn đầy quân tay. Chia bệ phết này chia để sắp xên xê nhưng rùa mình khơi. Còn mình bệ căn sang khá rạc khăn nâng thai chia bệ hạ rò hôn đầy. Rốt bệ hạ rò hôn mình khơi nơi khăn ông vị nhiên. Đôi chỉ chắc khó vị nhiên, rưu sao tờ vị nhiên. Thiên nơ vị nhiên, chi và ha vị nhiên. Ca dơ vị nhiên, mẹ nô vị nhiên. Đây là sài và thọ ru. Đây chỉ tìa sài riêng khá luôn nâng vị nhiên nâng. Rốt bệ hạ rò hòn khăn ông nâng mình khơi có mình bệ căn vì nhiên nâng thai chìa bệ hạ rò hòn. Cảm ơn bà mình bệ căn bánh chìa khăn nâng thai chìa bệ hạ rò hòn hơi. Sự đây xong say chùm buộc bệ hạ rò hòn rồi mênh mình miền. Cứ mình miền dàng bất bệ cất cứ ọc rồi linh ca xong say nâng ọc rồi linh. Ọc đôi chìa bộ cơ chạy tập chạy nhầm phí cặp cặp cặp. Cảm ơn mình miễn sao tập. Cả xong say nâng trừ. Ở rồi liên tư chân. Rước đô chìa bình. Để đặt bà chê đập. Chìa bà tiếp lên. Hơi. Có ở bình nâng tư. Ở ngụt tư. Giang ná cả ở đây xong say. Có đôi chìa chân ta. Nâng mạch bàn chân thế. Màu một tí bánh nha nâng hơi. Để bàn ọp rong rươi rươi. Vì chạy bà lẹ cả nạ rô.
lệ thần nạ rồi bỏ niềm rươi rươi tới rốt bệ hạ hòn mình khơi như nông quanh dự khăn hãy bà rốt bệ hạ hòn mình khơi như nông quanh chắc khăn cứ khăn pram nâng ấy chạm bạch như dây ấy thắng cái lô bệ hạ hòn nâng đợt tê xê như bánh dự khăn thiệt nâng ọt tê chẳng cả nà bà rốt bệ hạ hòn mình khơi như nông quanh dự khăn hai có ọt miên dù là khơi nhập bệ hạ hòn nâng miên đợt tê xê như bánh dự khăn nâng tiệt tê hơi có thêm chẳng khơi thà rụp nâng anh chỉ là bọn mình tiên dàng bất bạc cật mình tăng nư về tình yêu sanh nhà song kha vì nhiên nâng mình tiên dàng bất bạc cật mình tăng nư đó thành chẳng ca song say mình chung quốc thể thà phê hà rà hôn nâng dàng mạch tệ sát bạc cơ tầng ốc có ọt miên tự đây song say thà kroi bị sạp tứ nâng dàng mạch đài nâng tha rồi bị sập tới nâng từ cao tiệt rồi còn mình cao tiệt ấy cứ sự đây song say nâng mình miên mình tích mình tui tức cứ mình miên từ riêng từ khác từ ngu từ ở pro hả vậy vì pro bản nhà nâng anh bàn cẩm nát đăng nơi bờ đầm mặt thôi đòi phải bị bịch ruột sắt mình miên cả na bờ sát mình miên nơi khăn ông upa tiền là khan pram đi hai nốt nâng vô sát nâng ai mọc phơi chỉ khương vị này chay song say dòng mạch dòng má cứ ọt miên nâng tha sát nâng về dòng mạch cứ ọt dòng được cho nên mình miên ở đây song say chỉ mui nâng tri hà hòn nữ bậc cô đệ tê na tê xong bây ta chỉ mùi khá luôn ai nhưng có ớt xong say thả ta khá luôn ai nhưng vì trời tự cao tiết rư có mình cao tế rư có trời tự cao tiết nhưng cao thay ta mình đang cao chỉ ấy nó cao chỉ bà rõ rư có sở trây cao nông mà nô rư có tê và đa cao chỉ tê và đa nâng cao rồi biệp na vì miền nâng dầm mê mình miền thì đây xong say chẳng ớt hay đây mình xong say nhưng mình miền ban thì đây thả miền vị chia đăng đăng rương ở nâng cao bị sập từ trời từ cao tiết giang mây nâng mình miền miền vị chia từ đăng thế chứ bàn tay đây mình miền từ đây sang say nâng mau tí rồi bỏ đây sầm rạp ấy sang say nâng về ọt miền vì miền tây ru đại chia rồi bỏ mình tiền pro cao làm bị bạch chạy về miền sang say ấy cái nông ru nâng tiền được hơn chẳng về từ đây sanh nhà song tha bình nhiên nâng chia ra bỏ mình tiền để cao đậm vị bạch chay hay trong đại rương sát và cơ tu khlu nâng về ắt miên ban ấy vô mật phơ song say vật vật thọ đây sầm rạp ấy song say nâng về ắt miên là rương sát rương và cơ nâng về ắt miên thế hay đại đăng thà mà nước sát và cơ tu khlu dân kê nâng về ắt miên có mau vì bành nhá khơi bành nhật hành nâng tra đăng bành nhật hành nâng đại bành nhá đạo Phật bế tam bất nâng ai nơi khăn ông bè sở tôn là bệnh đọc hót tạc cạn đi cài mẹ hà nịt tê bệnh đọc mẹ dương đê học sập rằm bệnh sở ma xăm bút bà ông trông trác sầm đầy anh thà nị rìa sạp tê à na kia tê à tê tăng nê nụ sao chật tê vì vê kia tê xây thác xê sọc tịt thay sọc chạc nè nè yon tệ bộ cơ mình miên sân khâm à nà cột nị rìa sạch tê à nà kate ọt sân khâm à nà cột ọt prật nà ọt tăng tục nông chết chùm phù hà nà cột nè à tê tăng à nà nụ sao chật tệ nông cứ mình sao mình là lo hà lai sẽ đai chìm buồn à tây tạ vì về cái tết xây pha xây sợ chỉ nè khơi ngặt nơi không pha sạ khơi nơi vị về không pha sạ để thấy sợ chạ nè nơi yàn tế mà cha để thấy khóc giang nằm tới mình bàn lại cứ bàn đây thả mình miên mà cha để thấy mọc nằm từ bán cứ
ban sẽ đây tha oh ca chưa là khóc đòi bà ca tiền phụng mì cha để thệ trời oh nữa trên nâng rồi quân đại ca bà ông trong ca sầm đầy nâng miền ắt thì nấy chứ vận tài quân cha nhật nhau sẽ đập hồ xóm bà cọp nâng ốp bạn đi say để sọp xong xóm rươi rươi chẳng ai tầm bay nâng chưa chùm rưu ắt thì nấy nấy bà quân đại ca chứ nói tiên bà quân đại ca bà quân đại phía sật bì bro bà quân đại đầm bay chìa mìa kia đọc ra xa để ai nắm sát lô chạy nhầm bì bánh dịch hành nâng rùi bàn là ạch bà nà tư chứ rưu bà nà tư vậy vậy nông lục này khơi thật chứ rưu ai bà nà bà nà tư nông khăn tại bà nà biệt nâng chứ rưu hốt đòi được phót chạy khăn chứ rưu thu lục khăn chứ rưu thu lục khăn hù bì khăn phót bì khăn nâng vì chứ rưu bà nà tư nâng toàn tư tư tàm lưu bà nhà đọc ra xa cả ạp rong sư tư bà thà nằm áo nâng ạp